ហើយវានៅមានចំណុចក្តៅមួយទៀតណាបងប្អូនជនរួមជាតិចំណុចក្តៅមួយទៀតនោះគឺរឿងបញ្ហាខែនេះខែ9ណាបាទវាដាច់ខែជិតដាច់ខែខែ9ណាវាចូលខែ10ខែខែក្រោយនោះគឺខែតុលាតើនៅក្នុងខែតុលានោះវាមានព្រឹត្តិការណ៍អ្វីថ្ងៃណាថ្ងៃស្អីគេ នៅក្នុងអរិយនិងប្រវត្តិសាស្ត្រនយោបាយស្រុកខ្មែរនោះគឺនៅក្នុងខែតុលានោះវាមានមួយថ្ងៃយោគឺថ្ងៃ21ខែតុលាហើយបងប្អូនតែងតែនាំយើងនិយាយថា 23 ដុល្លារ 23 ដុល្លារហូរហែទៅប៉ែលោតនោះណាអឺឥឡូវនេះគឺវាទៅជាចំណុចដ៏សែនក្តៅកកុកពីមុនមកវា วิอุ่นวิจะเอื้อเพลียงอารมณ์อย่างเวียใบอัมไพใบตลาดนึกมาเอาจีเรียนโหแตงสหรัฐอเมริกแต่แนนโยบายไปช่างแตงซอมแรงซีแตงโกนเจ้าประปอนซับไซแตงแนวิพีแตงแนแนแนแนสายปอดมีนกินนอมเลือกนอมคนนี้เลือกเรื่องประเทศบัต มาไพ่ใบตุลานี่สมบัติหนักขนมอ่ำลงเปิลปอนมานไงนี่ไอ้ยังเคยอ่านเสียงซีครั้งเปิลแต่ก็ดาวประมูลลุยไปอเมริกาแคนาดาแล้วไปแคนาดาเวลาตลับมาดอลอเมริกเป็นหายนี่ยังบางคืนถ้าก็บานยกเปี๊ยกเปี๊ยกก็ฮอตมาจำนวนนั่งไง ยกตะคุสนาดำไปเอาบองโอนขมายืงเนื้อไอ้บอร์ตินเนื้อไอ้ปรังเนื้ออเมริกนั่งเมียนกาพรจะล้อมท่ากู้ซ้อมแรงซีก่อนเมียนสมัครตะเพียบไอ้เตยจับบังคอมเอาสหรัฐอเมริกเนี่ยดักกลุ่มนี้มากัมพูชี ក្រោមហេតុផលថាសូមឲ្យកម្ពុជានឹងសើរើយកអា23ដុល្លារកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសនឹងយកមកអនុវត្តវិញគេនិយាយចឹងគ្រប់តែគ្នាឲ្យគ្រប់តែគ្នាអ្នកសកម្មជនខ្ញុំនៅតែមិនយល់អារឿងនឹងជជែកគ្នាមិនដាច់អារឿងបញ្ហាហ្នឹងបាទជជែកគ្នាមិនដាច់ក្នុងបញ្ហាអា23ដុល្លារហ្នឹង เนี่ยบางคนเนี่ยช่วงเมียนคลิปวิดีโอช่วงมันแมนเชตแต่ยี่เต้อามาเสียแรงซีนั่งก็ยี่แมนนะเนี่ยสมศักดิ์เนี่ยเนี่ยสมศักดิ์เนี่ยยืนเธอไม่เอายืนข้าจุดเรื่องจัดสรรเอาแต่เต้นนามุ่งคุยกันเลยมาอย่าไปลงเต้นที่กองไปยังหันว่าจังปัตตะการเดินเธออยากเดินเธอแต่อยากจะลงตัวสมุทรธรรมบาล กรุ๊ปประเทศอ่อนยืนกับประเทศแก่ตัวสวยเก๋ยืนขึ้นก็ได้ยืนขึ้นก็ได้นี่อาเมเซียงซีนี่ในกรุ๊ปเวทกาคืออาเมเซียนี่แต่งเลิกยกเรื่องปัญหามาไพ่ใบตลาดนี่โยมาทัวร์ชีประเทศนบัต ដល់អញ្ចឹងទៅបងប្អូនខ្មែរមួយចំនួនហ្នឹងគាត់ចេះតែឆ្ងល់គាត់ចេះតែឆ្ងល់ហើយចង់ឲ្យតាសវណ្ណហ្នឹងឡើងបកស្រាយតិចមើលស្អីទៅមិនបាននិយាយចេះតែចង់ឲ្យកម្ពុជារងថ្ងៃហ្នឹងឲ្យលើកយកអាមកភ័យ3ដុល្លារហ្នឹងមកអនុវត្តសារជាថ្មីម្ដងទៀតហេតុអីចង់ឲ្យទៅបានជាអង្គពុកប្រាយរបស់យើងមិនមិនហ្នឹងយើងបានដាក់រូបមួយស្រូន ហើយនឹងសេងសេរីមួយចម្រៀងសំដងស៊ីនៅកដាលគឺដោយសារពួកនឹងជានិច្ចជាកាលមិនមែនតែពួកនឹងទេមានច្រើនតទៅទៀតគុំសុកក្តីណាក្តី VOA ក្តី Daily ក្តីគេតែងតែនាំគ្នាលើកថា 23 ដុល្លារ 23 ដុល្លារជាកត្តាចាំបាច់អញ្ចឹងយើងឆ្ងល់ដល់តែយើងឆ្ងល់ យើងក៏ចូលទៅស្ដាប់សកម្មជន 23 ដុល្លារម្នាក់គឺលោកស្រូនអាក្មួយស្រូនហ្នឹងបងប្អូនមិនមែនមិនស្គាល់ទេ
kê bàn pra phêk plơ ca rò bò quát ca bị đau lòi mùi ngay tại mùi đoan tì sai chánh riêng rò mong pram rò xíl từ mong pram pel pram mốt ai quát tì chọc thôi mà tiết mau kịp sai nữ pel prức mà đoan tiết mà bị prức mà xa tiết bị mong pram pel từ mong pram bay bị đoan à lâu ní kịp bằng ca ơn ca sai rò bò kê hốt lò mà ngay bay đoan sai tọt bay đoan bay đòn cả đá ngay thoáng nó mà đòn tiệt bay đòn bật mà đón ngay thoáng mà đón nâng thay rồi xin mong pram mà đòn khlâm xa là dương chô tới sắp đắp thì sắp đắp chỉ riêng rồi hốt đó khai tới chỉ môi ở bó nì ti ở đây nha mà phải bay tòa la đó ngay bọc môi sổ năng lộ kì skol ta sổ văn lăng chắc bác đôi thằng ngày chẳng cho bác đôi ngày chẳng nè ok chẳng bê đại dương châu tờ snap thà tá crom mà phải bay tờ lá nó kinh dây hưởng ấy và kinh dây hưởng mùi kinh dây hưởng pi mà sal mạnh nhé trong sông chỉ biết bằng ổn tích cả pi mà sal mạnh nắng cứ kinh dây nation trong sông chỉ biết kinh dây pi hưởng tờ lá cả nè cái nghề về đường tala ca con này dễ làm pi rương tốt là cả tái việt chặt tốn từ nắng sma rồi đấy mà phải bay tờ là sông châu tứ tam ca phất như còn là trong sắp ta ta à câu nâng quát dễ hưởng ấy và bố quát tăng luôn là quát chỉ cứ bằng riêng chấp bạp hay chấp bạp là quát bằng riêng nâng cứ quát bằng riêng tại chấp bạp mùi nâng thì bố quát ạc đai lưng dễ bởi rương chấp bạp bằng riêng chấp bạp trả ra cho chấp bạp rung một tôn chấp bạp rất là bởi viên ấy ạc tỷ quát phía diếm bằng riêng chấp bạp mà phải bay tỏa là áo ấy chia bố rọt khám ai đặng tại khlâm xa xa rốc rồi bác lục sổ ní dược bàn mơ khơi thà quát phía diêm bồn dân bồ rạc mẹ làm bây ai mất nẹ sạp rồi bác quát nô xâm lăng mơ khơi thà rát thà bị bà bạch cho bàn ní bồn bàn ạ lộ vô tàm xa mà ở đây này cách bồn bình mà phải bay tổ lá nục tê chẳng còn lớp group group và thiên đạo bát rock rơi rock pon và thiên đạo bát cứ đây chỉnh chung ta đá ta đá thả rất tha thì ba cam và chia bảy chập bàn mình ban group tam sma ở đây mà phải bay tòa la ti miền bang pona snap tư yul khơi đôi ăn pro pra dương đại ạt dương snap tư khơi chăng yul thành chăng men được mua con mình men à lâu đi là rương chia sẻ này bê đại dương châu ta sạp còn con thì dễ bị rương pa nhà há thá bỏ bón tà la ca pa chập bón đi cứ ắt ai kì riêng tê đòi xa ai đòi xa tái bỏ bón tà la ca rung chăm rung chăm ca bằng cóp ca bằng chìa pi nè vô ra bằng trầy rư cò pi bằng trầy nạc mục nè ca na sân tớp tỏ là ca nắng kế xâm rách tam cà rồi ban sẽ cái đây thả ni sơ đi cháu bà căn thả tỏ là ca Campuchia bạch cho bán mân ai kì rì đò ta sẽ ván sạp tỏ nắng ta sẽ ván có sở xế xua quạt phật nè mà ta sẽ ván có sở xế xua quạt phật đang xua thả mạch xua thả ơ khmui sron nè ta khmui sron ai nâng dô lô khơi tha tỏ la ca bách cho bọn rồi bọ Campuchia dương nâng à bọ sọ khmai dương nâng à vì mình ai kể riêng mến rừng mùi còn mình mến
chẳng bằng phôn chăm sạp mơ thả ta còn sloi thả mạch xông sạp đôi tò tờ nè bóng tê và đa miền phần này ta tỏ la ca ai cơ riêng chia tỏ la ca đài dốc cô ca rọt hạ thò một đôi màu cổ lốc tớ ai cơ riêng rư cỏ chăm mơ này dỗ đoạn bảy thá chăm mơ cái nạp bạ thá sẽ ăn nó ốt mơ bao cả một đôi mưa bao đôi chặt tôi lệ chăm kỳ thà chăm mê chánh chăm nhổ ớt ai cái đấy chăm mê chánh chăm thà cả thà còn mơ nghe bố loạt bê bố loạt kia mà nên chắc bạp nói còn khi chết chắc bạp đây thì chết cổ lúc chắc bạp đây lư đại tỷ xong chùm riếp băng phong thà nít cư chia sầm đây rồi bó nhị sờn xong sắp mà lòng tiền ai cái gì chia tọa la ca đắp lòng tiền ai dốc cô ca rọt hạ thò một đôi màu cô lúc tớ ai cái gì rư cỏ trăm mơ này dỗ đoàn bảy thá trăm mơ cái nạp bạ thá nó út mơ bao cả một đôi mưa à bao đôi chặt tôi lệ trăm kỳ thà trăm mê chánh trăm nhổ ớt ai cái gì đấy trăm mê chánh trăm thà cả thà còn mơ nghe bố rốt bê bố rốt kia mà nên cho bác và nói còn khi chết cho bác đây thì chết cầu lúc cho bác đây hãy không có xu nà là phụ khẳng sao bạn ngọ sọc sơ bài chết tí ồ phụ khẩn mà đăng tí là phụ khẳng sao bạn trong xu thà tà la cao dọc ngay ai ghê yót xu là hôn xén hay xu bà thiên tà la cao cầm bố xu xu bà thiên ai nhà nâu cà la bằng chi chào cầm xu khẩn mình trớ là phụ khẳng sao bạn kiếm xô ta là phụ khẳng sao bạn tí mà bó lừa khang đám quạt tha tà là ca nâng ấp ai kỳ riêng tê rung chăm tay nè dụ rằm trấy bà chi tư kê sầm rạch đó là bê dừng lưu chân dừng chăng bà chạc bà đoàn tiết quạt là còn là khơi sầm nua rồi bà ta sầm văn quạt là hạ ta sầm văn nâng miên chết tà ná chăng ri ăn tẹt sầm nua ở quạt sầm quạt là quạt đang hồng mấy cầm mình tà xu lục hôn xa anh đó anh bê tên chạy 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 và sân na chỉ khâm á mình ban bằng hai bằng lơ bị thả tòa la ca rung chăm bằng chia rồi bọn vô làm tay tê cò pu mình xuống khâm mùi đài tê đó là bên ai xuống bị thả ai nắm tay chẳng chả là còn ở na ấy tôi chẳng ở đây ô quan tôi tìm lẽ rừng của bóng tê bà khâm mùi ai thả tòa la ca nó mình ai kia riết dương miên sắc lây khá hàn tớ dương chung ôl bằng hàn tớ thả nè thì ớt ai kia riết tê vì rung trăm bằng chia mên chê mua chê bí dương tha tẩu à ta bờ sân chê khá mua ai ta hề vì ai kia riết ta cái thơ tam sắp bắp tam tùm lốp tam sức là bó tòa la ca là bó cháu kia mấy á lắm mua ai xoay mà có ra có ớt đang hòn à vì tớ chê ai dương ngạc xua quát nâng tớ chê khâu tớ vinh xong sắp bằng tò nè còn dây chê nè lập phu khăn sản lập phu xua mà nô khâu người ta ai xua khâu vậy nhỉ lập phu khăn sản bậc khiêm xua lập phu tha ta khiêm xua lập phu nè lập phu khăn sản khiêm xua người ta tha ta sơn miên áp phục mà đai chứ mua vào mấy cái cao nơi nà hay áp phục mà đai rồi bao sơn cao nơi ngày khai năm ná hay phụ quát ở lâu cả vùng thử ấy phu khăn sản chui sao em đánh nữa tao mày ở sơn chung mua ấy thay khai trăm cầm nát thay khai trăm nà tê mùi sơn và sân na chỉ pú à lướt và thiên là bót để dìm pi pú chậm bô và bót từ rút là bót mùi à nắng mùi ai xu chẳng bạn thà à sơn nắng cao đời na làm na miền đồn miền ta miền mai miền ư nở na nở đây tay pú ắt ban vậy thế tại tôi từ bên cứ mỗi anh tê đã chiến nè lớp và thiên là bọt sau đây ẩm pi rương bỏ bọn tà la ca mình ai kia riêng mẹn rưu bên bên nhưng chẳng bố mẹn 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 mỗi anh dây bị cô ấy bố ta xua cả bây nè à tê mỗi anh thì dây ẩm pi rương tà la ca bố xua rương tà la ca anh đang dừng nhé cái này ở chắc ba thì ba nhà hà này khiếm xong thật sao không bôi phụ tam sắp đặt của bộ anh là ở Cambodia Delhi chờ môi nâng ở đây nè Saint Seri
đây làm pi riêng panh ha mà pay bay tờ la nó pu tam sẽ đáp môi dễ ban là o đó pedo môi để dễ thá và chưa có ra không ai khóa ca vô đăng ẩm pi bắp mà pay bay tờ la nó nè môi ai tiêm ti ở miền ca phải vô ở miền ca bằng riêng việc chưa sức là bắt môi môi bằng riêng tâu môi phải vô tâu nè bu o o tập bơ ra không ai nó chết đăng tâu làm bay cầm ao miền nét đại ở khúc cơ ngầm đá nó ngạc kê bằng pia bằng pia lơ sức là bó bà chia phô rát bê đà bà chia phô rát bà chê sắp bắp bà chê tùm lô khi ông ai kê phía bà nhà đi lực bị đai chun nế vẹt bằng đô bằng đá vẹt bằng riêng là bậc mùi nâng có phần tài à vấy đà dương tam ta nâng à vấy đà dương dây tầm lây mùi mình trăm tài bằng riêng nâng phần dân phô rát khám ai ở chê ở chăm ẩm phí à cách bồn priêng mà phải bay tỏa lá bỏ năng thế không mùi bằng cóp lần nơi ca đất rôn nơi ca cháu bà khăn đòi tốt nâng đòi bà giàu thử ai bà chia phô rớt nó mặc không mùi ai nâng tớ á xâm lăng mơ khơi ra tha phí ba đi mênh lo xót lòi mênh đi mà mênh cô lùm đoan là bà không mùi ai dê chắc ám á xa bắt ơn chá bánh ngọp á xa bắt ơn chá bánh ngọp á bây giờ mất tầng ọc này sắp á, chỗ tớ sắp á. Cô đau rồi bỏ sổ đi. Nhưng sắp ơi, mẹ nướng liếp bố, mẹ nướng ta khách đánh thổi khá môi thế. Tại khá môi bằng cóp, nó phép tốt chả rắc nó khăn nụ. Nóng ca bằng riêng nụ, đôi chỉ rương ca ra đây rương tà la ca này chỉ đào. Viết chỉ sức bằng tranh mặt tệ. Tại bằng tranh tới, đau tờ phê ai xuống. Vì thằng, ế, mày chờ xua sơn mày đắng hà. Bởi ai mặt đắng ai lơ gửng đắng mà thưa ai. Mình chẳng phải mặt, đáp vào tò. Bù khẳng sao bạn? Ừ, hay mày. Lộc bạch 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 ลูกปูสลังเกียดลูกปูคำปรังเฟื่อเตอร์พวกยมสลังเกียดพวกยมคำปรังเฟื่อได้ลูกปูสลังเกียดโดยการประมาทเจ็บบรรจ่อจะใช่นู่นจะเรื่องระบาดลูกปูช่วงมันได้ถ้าลูกปูดาวเจี๊ยกี่ข้อผ่องได้เคยช่วงเตอร์คำมันคมกาลายระบาดลูกปูถ้าลูกปูอักเกอร์เลยรู้ก่อนลื้อโซ่ช่วงนี้เย่แขวอักนี้เย่เก็บเรือกาเลยยมถ้าลูกปูอักเกอร์เลยเต่าหัวไอ้กระซานนึงมือช่วงได้ถ้าลูกปูบินเก่าปากขาดิอย่าไปห้อย แล้วปูคันสวรรค์สเซ่งนิ่มเจียมมันดูเจียมมันดูได้เมียนสเตะสมาร์ดได้นั่นแหละปูสเซ่งนิ่มเจียมมันดูได้เมียนสเตะสมาร์ดได้แล้วปูคันสวรรค์เจียมมันดูได้เมียนสเตะหายเมียนสมาร์ดได้เมียนโอดามแบกกระเทะคำปรังในยี่ดำไปชิดคำปรังเทือดำไปเกียดแล้วปูคันสวรรค์เทือดเต้าคำปรังเตี้ยเทือดเต้า ช่องได้ตัวลูกคันสวรรค์มันเอาในยีปิงกาได้ขึ้นโซนได้ขึ้นไก่ลูกชมบอกการเฟซบุ๊กเฟซไอ้น่ะเตยเจี๊ยลูกสมัยแต่เมาจังประมาณโดนลูกโจไซจะมือบ่าทำเตยจำนวนระบบขโมยสโลนก็วิ่งมันคอปปี้อังปลุกราชยืนได้ยืนซัดแต่เมียนชมโฮเซ็งเซ็งขี้ยืนซัดแต่เมียนโกได้ได้ไล่ได้ไล่ปีขี้ ข้างขโมยเมียนเจตนาจังสับสายบังเรียนปิดฉบับมาไฟใบตลาดไอ้ตาสวรรค์ปลุกปลายเป็นนี่ปีนุกกรุบเรื่องใจรุมเลกาโยดังแต่งเรื่องสังคมเรื่องนโยบายครบประเทศนบจับชายกูได้คือจังไอ้ไปเชื่อประรัตขมาให้บ้านโยดังเอาไว้ได้จะซ้อเอาไว้ได้จะขมเอาลดการอะไรเรื่องขโมยดิจิตาล ปุ๊บมันได้จะเชียดเฉยต่อห้ามคอดขโมยไอ้เนี่ยขโมยไอ้มันเตยเชงไล่โซ่ผมพ่อผมพ่อเตยเวียเจสไรพิบบักขโมยไอ้บ่ากล้ามันเชงมาเตะหรือบักขโมยเวียจะเรื่องหรือบักขโมยทั้งเตยจำไอ้กับเพียบไรนั่งจำไอ้กับเพียบยลขี้ไอ้ชิบะจะมัดนั่งมุ้ยนะมุ้ยนะโอเคบังต่อไปคุยได้แต่เจี๊ยบเจ้าใส่บรรทุกปูเลยต้องขี้นี่แล้วปูนี่ยี่ขนมเนี่ยจะมาดูด้วยขี้นี่บ่าสบายดันดอบใส่สบายดันดอบใส่ดันดอบสอใส่
dương này dây không niêm chứ mà đủ dương mà này dây không niêm chỉ bạn đi bạn nội đi hay bạn nội tha bạn nào bạn thử mạch màu tiền số là này dây luôn tòa la ca ni tòa la ca nội đi nhưng bạn đã phát thanh này tòa la ca bài nào hay là tòa la ca ấy đi không ông ấy cái sai mắt kia rồi thấy là tòa la ca ấy đi chia tòa la ca đây là cô rút ăn hoa tam rồi thả thoa mà nuôi không thả anh chẳng hay không tha ta mấy tam cái phổ biến sân thể phiền công lý hay tầm mơ chạm vào thòm lên tới ba lần chưa mình tin là bù khàn sao bạn hay là bù trong tha tờ la ca chẳng mấy chẳng mấy anh đừng nói là bù hay bà xua không tờ la ca rồi không ai ai cái đó là bù xua là hôn sen là bù thì chết cái này mới là hôn sen nhầm lưu xua là hôn sen thì phiền là bù là hôn đại ta bà bà nằm ở trẻ xua đấy lưu hay còn rách tâm là bù đi tao xua mê thử vi cơ làm chi chào xong có xua cả đây mà xua anh say sổn à sổn à sổn mì rôn ai ai tao xua xâm đạnh vô ôi sổn à sổn rương cầm bách cầm bóc sắp và rương tỏ la ca ấy chăng chăng mình bách tơ rầm khan đó xâm đạnh vô tê nà ổn và chia bó rắp khám ai lúc chết đăng hai lúc chết đăng hai nị tí ăn tôi phải bỏ dường tay tam đan cướp sầm đầy cướp tùng vừa rồi bỏ nhận vô bài tiền sọp nâng mình sọp ưu tí ho đôi sầm đánh vô làm tay hôn sàn không cả là nay đại lục nị dễ ở vậy chạy tôn đằng bạc lục mình đã tranh bắt mình chia thành nè ta la ca tớ tại tranh sao cầm tớ tại cắt tô anh đi mua anh luôn mua anh đi pi anh đi bay che bôi cho ắt thì tại khăn ông niêm lốt chia phẩm mốc đắc nóm rí là thạp hiệp bà chia nị tết bà đệ bạc lốt miên sức xâm nông bò tự sở thạp bán tòa la ca à đang châm trọp lư ưu tì ho đôi rương khám môi xinh dì rí ní chìa đạo thầm bay đi xâm đánh mình bán bằng chia thơ tòa la ca thà nê tòa la ca thở chắc xinh dì rí nê tòa la ca anh thở đọc lên xinh dì rí ạ tì có phần tài xâm đánh dụ lục prao prao biết thà xin ná xong ai tỏ là ca biết nứt nâng bị cha ra nà chúng nó có rư chúng nó khó khơi ọt vì mình khó ấy ẩm bi khu mùi sơn ai nâng đốt khá nìa khu mùi sơn ai còn thật thà bà xin ná chia tỏ là ca đắp tay để vô làm trai ảnh nâng kề hai tha tỏ lá cá mình ai kỳ riêng hỏi ok anh nâng sắp tập bà sân chia ta đôi kỳ riêng bà sân này chia tỏ lá cá lúc xâm rạch thế mình lược lên ca chọt bà canh lưu bà cô co bà cô kho lạc nâng lạc anh nâng viết chia sức bà tỏ lá cá mình bên chia sức ẩm nát cho bà này vô làm trai tê chẳng mình bạch người ti ăn tục bài là bỏ dương từ khoa xua đấy từ khoa xua bị rương tòa la ca nó thế nào rồi sờn má mùi sờn ok nó miên mùi tiệt nè nó miên mùi tiệt ăn chấm mất răng đi lục sờn quật đó là quật lên lên kia chỉ môi người ta văn mà chấm ra sang thứ quật có cái hai ta khao khói bị chọc chì nè xong sạp nè tệ lúc phú khăn sạp ăn cứ quát khoan này chìa nhiều hay có chìa một nụ để khi ông bàn sắc xa chuyên dư lộn bì quát chả hẳn dư lộn bì được biết này dây dư lộn bì được biết phơ nhàng hỏi nhắc quát miền cá tò su quát miền cá ở thấp một quát miền cá tăng chất quát miền sạc đầy khá hàn quát miền lập bạch không cá này dây nó cứ chứa rương này dương riêng rương na để dương cơ thạc rồi dương phải chào tử rương na để dương cơ ta lõ thịt vô tử bốn bu khăn sàn mà đủ đã tu mi đây để dương này đằng trường cho đây để dương này đằng hay ca này gì bao quát quạt miên bấm nòng ao chiết tham ái hồi ru hồi vương hồi đường muộn tả quạt miên bấm nòng chẳng đại tả rương chân đuôi và ta cất sen cất tất sẽ không cần chẳng nhưng cất tha được bu khăn sàn miên cầm đứt trong đa sma đây ở tham ái ao mà đủ đại được cao mi được lừa đầy tham ái chết prao prao chỉ vật đau thay số đau sẵn thể vị trí đau đi thể vị trí đau sẵn thể hiểm rồi chuẩn luôn ra mưa đồ phu khăn và nếp xây án ông môi môi tóc bắt đáy ra bạch bạc ok bao dương à lại tạp vị này cháy cái nìa tao dương miên phê à ná cả phía chiếc
chung phúc đi bì chung phúc đại đại ok trăng chấm bạch đi dương cả sông sva cùng chấm pua cà vi chấm lai là bọc môi sơn mà lên để ti ăn tục phải là bọc dương nè có bất men để dương môi chả môi thông minh nè dương mình bạc can tha chả tạc thông minh ấy tì nè tầm khăn là lớn chạy sợi tầm khăn là lớn ở váy đá chỉ rương chạy sợi nơi miên chấm nốt môi tiệt ca bị bất bình khẳng đá dương lớn ca bị thay ti mà sao mạnh nè dùm xong chấm miếp á sau khi mà sao mạnh nó chạy tôn là rương bánh hà ta là cả tại ca bị bất bình đi cứ xôn nâng ai bàn lớp bị rướng xa mà rật đấy mà phải bay tỏ là xa mà rật đấy mà phải bay tỏ là quát tha rất tha bị bá lê quát tha rất tha bị bá lê mình ăn được vọt tam xa mà rật đấy rộp bó cách prom priền sân thị sân nhà này cái prom priên tì krong Paris mà phải bay tà la mà bon bằng buôn rồi cao sơ môi tì đại quát miên hai phá là bác quát quả tham mà chẳng nôn na nu cứ bán thơ hỏi rắc tha phỉ ba là bác dương bán thơ hỏi bán bằng bình hỏi nà nhé rùm miên ca bao tì xa giờ đây rùm miên ca tầm đẹp tầm nôn ca tu krup mà na prate lạng năng lạng mà ai miên sông cung si vân ai miên krom rồi bọc môi năng chỉ đau âm lạng năng lạng có tha ảnh năng bị chỉ rướng xong xóa tám mà ở đây mà phải bây giờ là hơi có bàn tay còn miên à có bàn tay mà khắc bách tiết đó đây là tí ăn phục rai rồi bỏ dương chấm bách tơi để lướt giờ mau cho chơi kia bàn tay mự có tha rí ra tha bị bà bách cho bọn đi thứ mình bán trâm trời tạm ca này nôm chồng ôl bằng hai rộp bọ mà ở đây mà phải bay tà la tế tròn chồng nói đài rí ra tha bị bà kè rất thạ thò mà nôn tròn bị tra mùi nụ pi pi phía bầy một hà sóc bột mùi có ta cả lấy nâng cực khổ có ta chá chấm dương thời to ba đi cả lấy nâng chấm dương dương lớp thế là bọt nít làm bấy do mà chay làm lấy bằng ôn nế do mà chay làm lấy bằng ôn chấm khơi còn lớp bánh hà này hầu hai ta phải lột mùi màu nâng này ti chích trong cõi chấm có ba người bị đệt là nó tòng tù sập móc khơi sổ nó có bông đập xài tòi chấm có tang sầm nu chấm tha ta khmui sơn ta khmui yol khơi tha rat tha pi ba pa chập bon ni ban a nu vot tam sma ra day kach prom prieng ti krong paris hoy ru neu dang kot sroy tham mai som sdap ni le pu khang savan ma su tha ta rat tha pi ba khmae sot thai ni sọp từ nông sma đây cái vùng riêng sẵn tại phía thị trường Paris đấy chấm lại trời thả miên cần lạnh sọp nông miên cần lạnh đại mẫn sọp cần lạnh sọp cứ rồi thom một nơi sơ tại tiếng sông cao trên vì cái vùng riêng sẵn tại phía thị trường Paris sọp trong thả miên sa ban thì tệ bạch nhạt này tệ bạch rồi bạch nông này tệ tà la cả miên sọp trong thả anh nhát ở miên ông ca sông công sư vân ở sọc mai thưa ở miên ông ca sông công sư vân ở sọc mai cơm hôm nay thì chôn ở sọc mai แต่ท่านตูนี่นี่เราจะหมายองค์การสหประชาชาติเนี่ยเรียกการไปใช้องค์การสหประชาชาตินั่งอุดมสรองการตัวตนจงสืบดูองค์การสหประชาชาติในการปฏิบัติโดยเช่นเราท่าว่าบ้านอ่านว่าตามกฎกระเบียงสันแต่เพียบตีกรงปารีตามเอาไว้ในบ้านสัตว์เสมวยจำนวนทมหายจะไกลเหมือนสอบปูคันสวรรค์ไกลเหมือนสอบไกลน่ะรถทอมมันนุ่งขนมกฎกระเบียงสันแต่เพียบตีกรงปารีกู้สอบเสถ่าเอาสัพพีเจียเจียสัพพีได้อานมัดตามโกกาปีเพียใบในสำเร็งสามาจักสัพพีถอมนุ่งแต่แล้วเราถอมนุ่งยืงบานกายปลายปีปีเพียใบเตหาสัพเพีโดยบ่งวยปูคันสะพานมือเหมือนเคยจิ
xong lục bu từ mơ tùm bò pi rồi phẩm phẩm ổ bạ xâm quan tì phẹng không cách bộ viên xoan tài phiếp tì công bá rình lục bu xong từ mơ khu này ổ rọt thạ thò mô đinh không cách bộ viên đầm rơ aoi xạ phía chiết chia xạ phía đã ạ nó mặt đòi dốc xâm lên pi phía bầy tại rọt thòm lên dương bằng cái hỏi tao thốt được cả thần. Ok, nít cứ chia bà thiên là bắt đó thông, nâng đó chẳng bòn. Đây là tí ăn bộ phái bà dương chăm bách trời tại lớp dô mát phở ca sắc xa, hơi bị cổ dô bà lạc nè, chỉ mùi nâng bòn bòn chân rùm chiệt. Thả ta, rắc tha bị ba là bà dương nè, kháu bê lại bán kè. Chắc bắp bì bì phía bầy mọc ha sập bụng mùi đi. Tao việc khó hỏa vầy. Từ nâng. Sma ở đây cách bồng priêng tì krong bà rì. Đã rư mùi có. Giang nạ. Chúng tôi trang đi dương trang tiên nhà rõm bằng bọn chân rùm chiết. Ở nghĩa tà lọp tứ. Cao mùi mà cao bầy vinh mặt tạch. Cao hỏi bên đàn miên. Cách bồn priêng cho sật thị sở nhà thì không phải rụi một bê nuôi dương khơi khám ai dương đại đất non đòi con cầm lăng ôn tắc cứ dốc à xa ở đây cách bồn priêng đi một bằng cá chia sạp phía thom mà nuôi bảo bọn tờ dốc là sạp phía thom mà nuôi sắp phía thôi mà nó cứ cắt lắm rồi cắt bóc cho nào. À bài tốt đó. Bóc cho nào. Hai sắp phía thôi mà nó nụ anh. Bạn. Bằng cắt nơi. Rất thắc thôi mà nó mùi. Đòi dốc. Mà ở đây rồi bó mà phải bay tỏa la năng ta. Dô mà đắc tròn con thưa chìa chấp bắt côn. Chấp bắt cầm bùn. Rồi bỏ bỏ tế Campuchia dưỡng. Cái rõi bị miên rất thạc thông mà nói hào sạp phía thông mà nói nụ. Có bàn bè khai luôn đó, từ chia sạp phía chiếc. Mên được mươi có bàn mên. Từ chia rất sạp phía. Đáp ai toán cho mất thần đi. Chẳng à, nữ bê đài, ôn tắc. Bạn bằng cách nơi ở vầy. Đói dũng tam xa mát ở đây cách bồn priêng tì krong bà rì nụ. Cụp krong ở hỏi. Bỏ bồ hỏi tươm ôn tạc kê có bánh chóc bê sạc cạc căm. Rồi bỏ kê chia sạc thả bó tơ hồng ơi. Krong bê là dương bọt nào. Cậu sạc bây à nát tì mùi rùi rồi. Mên rùi mùi có mình mên. Để lấy dường sống nghĩa một vì nét mơ sẽ than là phép là dỗ bài rồi bỏ Campuchia đòi xa tài rất thạc thông mà linh bàn chọn dàng chọc tha bà chân bằng các bàn nơi rất tha phì bà chăm bạch trời miên sầm lên bi phía bạch tớp ách bằng cách rất tha phì bà bàn. Tại tăng bì, nhầm phở biệt tăng bì à nắc tì bùi, tì bì, tì bây, tì buôn rò hốt. Mà đó trâm. Pì bọn là bây, nè pì bọn là bòng bòi. Chăn tẹ rò bà chìa phò rát. Cứ mân ách chưa rơ dọc bạc nè dọc bài nam bùi. Tại ông ấy, ai mốc bằng các bạn chia ra tha bị bạc, bạn tì. Đôi chứ nó về chăm bách trời rớt đại cư. Đại cư bạn này dấu bài nào của bạn này. Nơi khá nóng rớt sở phía luôn. Ai cực xâm lên bị việc bấy tư bằng các bạn chia ra tha bị bạc. Dân dân bạn khơi cho nạc bạc và chia chân đúng không ạ? Tăng bị bọn đập
bầm bay mau nó cứ quát chưa rơ do cả nạc bạc phân sử bạch chia đại cụ mọc thơ chia rất tha phị bạc bằng các ban chia rất tha phị bạc lại men rừng men pi bọn đập bầm bay pi lắm mà mập ở cây bầm bay mà bọn bồn ở cây bầm bay pi bọn bay pi bọn bầm bay pi bọn đập bay mà bọn khơi ác mà có bẩn tài dương tới tại chọn trăm ban thả hết đôi mà đây ban chỉ nơi sóc sóc và tê dương có các lan được ca kè mê tra mùi nà nụ không nông rọt thạc thòm lên bị bí phía bay một ha sắp một mùi vinh chẳng bằng bọn ai chọn trăm ban á chọn trăm ban á thá nụ cứ đòi xa ấy đòi xa cả nạp bạc phân sử bạch đại diện đại cu đại cu khăn ông ra tha phì ba chồng rõ miên cả nạp bạc phải chia chốn nâng cả nạp bạc phân sử bạch chết tay bằng co pa nhà lùm bạc đòi ca đặng nòm ra tha phì ba chưa rơi rơi chết tay miên sử nôm bồn chết chết tay miên sử nôm bồn chốc mà mình chết chóc mình chết hào hai vì ta anh tại phơi ở miền ca rèn stè chỉ rơi rơi rồi rồi pel để bỏ cho nó pram cho nó mà đòn chẳng hai vậy pel nú dương cọ khơi cái nạ bạ pi cứ cái nạ bạ sang kro chiết nó ai cái nó ai à rồi bỏ rèn xí đó mà rôm đây cái này chỉ môi nâng cả nạp bạc và chia chân làm bay ở ban sầm lên pi phía bay nơi khăn ông ra sạp phía cái chấp mập pi phía bay một hà sắp một mùi vậy sắp ở chấp ba là bọn con chân rôm chết chấm mật này xua thả ta ta cá cái chấp bắp bị pi phía bay một ha sắp một mùi nữa vía trầm trâu tam sân thị sân nhà thì không phải đi đại tế nụ cư chỉ rương trầm trâu hát ấy ban chỉ dương là dễ thật trầm trâu bị pro bê nụ dương trâu ca sầm lên pi phía bay bị bốn là khăn ông ra thả thò bởi nơi nút kỳ bàn cháy mà thả bờ trong kẻ. Mẹ ta nà mùi, khăn ông chấp bạp còn bùn. Chăm bạch trần miên sầm lên bí phía bầy. Khăn ông ra sập phía chiếc, tớp ai cải bàn. Lước lên tại bí chấm nốt đi. Là mình ai cải bàn, tí mùi, cứ bởi đi chia nà chắc Campuchia. Chia rồi bỏ đi chia này dùng à sấy thom mà nồi tì pì đây mình ai cài bàn luôn cứ rồi bỏ chia tập bát tay sấy rấy bẹ húc bạc pì đi mình ai cài bàn lại tôi chia bánh cho bọn đi cả nã bạc phải chia chân miên asana mà rơi mà phải pram cọ đời có mình ai cái pi biệt ra nó bán bà đại ai cái bên ông cái bán thật ơ bằng bố sắp phải toán chầm nói trầm đi lướt lên tay miên cái nạp bạn vô bài rồi miên cầm lăng to su và đạp ở vật đà môi một thơ bạc để bọt rồi thơ rắp ra hạ đua lùm lùm rồi bọt rồi chiên thì dùng bạch chậm bán lúc cháu rất thắc thôi mà lính cả bay nông cháu à nắng tớp bia rồi liền hỏi kia bà cá ra tạ thầm mà nói thầm mấy đôi chia sầm mấy chất cốt chân đập vào bay mình na chân về là kia phơi ra bà ha bắt đầu lùm lùm sầm mấy xe nước tới kế lúc cháu là chấp bắp sầm mấy sầm công riêng dùng nắng cháu tới kia bằng cá ra tạ thầm mà nói thầm mấy môi tiết là bó xa thiên đà rớt không ai ấy chẳng thật à nắng dương chân phải dùng bao bôn cả lại nâng chẳng à vậy đây lục sơn còn lược làm thà cá cài
Chắc bạp. Cá cái mịt tra mùi đủ. Pì ha, à, pì pì phía bảy. Một ha sắp một mùi. Vì chia tổng vơ mình sọp nâng xa mà đây. Mà phải bây tờ là. Cứ chìa ca phong cho lắm thông hào. Trăng chậm đi. Dương cơn tài trăng bình dân bóng bóng chân rùm chiết. Bởi khay, thà. Rương ha sắp bộ mùi đi, vì cứ chia chăn tiết. Rột bỏ sầm lên, bi phía bay, khăn nâng rắc sắp phía chiết. Đại vía xăm sọp tờ nâng sắp ở đây, rột bỏ. Mà phải bay tờ lá hơi. Men rưu mùi có mình mệt. Chẳng ở vây đại mùi pro. Rồi bàn lướt lãng đắc ca cháu bà căn thà rắc thà bị bà bắt cho bón đi. Mình xăm sọp. Từ nâng xa ở đây, này cách prom riêng mà phải bay tỏa là. Nụ cư vi chìa ca dùl khớn, đạch đòn lạc đòi bọc mùi. Mùi rồi, ta mình lại anh thì. Mẹn rưu mẹn chẳng mật này. Chẳng nạ vì phía mà chẳng nốn nó. Cái hô chất cái tha mùi anh phải hãy chỉ lọc vậy. Né. Vì lọc đó ngài mà phải bây giờ là nâng khăn phê tới đó ta lên đang khó trời hỏi. Đôi cho nó. Nếu tí ăn bộ phái bỏ dương cron tài chân chùm riếp bóng bóng chân rùm chiếc thả. Đói xa khai cái đi vì chiếc chùm mất cái đầu. Đó khô khai tỏ lạ. Chân sẵn cung nè nè dấu bài nè vì phía. Đang khăn ông nâng cái đầu bà tê. Kê cầm bông tài bắt đầu ả râm tài lỡ thả ta. Chăm bạch. Trời cóc bà chùm. Sơ ma chất. Này cách bông bìa mà phải bây tờ là nó. Làng bình dầm bây mà nó sai bà nhà cam mà chia đã ớt tha. Này tí ăn bông bà cho bà dưỡng. Xông viên dầm lại tha. Xôn phía rồi. Tư mình thôi tê. Vì bố sả than là phía bách cho bán đi. Vì mình mến chia sả than là phía. Ẩm lòng bị chất sắp bầm buôn mà cãi bay tê. Khóc kia sả la. Rương khá miên cả nạ bạ sẵn cô chia xây kế đô. Vì át miên chia bằng tốc là vô bài. Đại thơ ai mà hàm nay. Đại thơ ai bị phục lô kế. Kế khó tê. Át miên sẵn kriêm phá rắp á vứt. Át miên cả bài chạy tức đây. Át miên tùm nọt để vô bài xây đôi trái phía kì hay chờ môi nâng ở đây rắc căng phía chía át miên tì. Bạch cho bắn đi. Dường miên rắc thạ thơm bình linh nà ca phá xả hơi. Dường miên rất sợ phía, dương miên rất sợ phía, dương miên rất là tha phí bà. Còn bông ra đầm nà ca, dương miên ân ca sẽ hạ phá chia chiếc. Phá đó là sẽ nạ môi oi ân cươi gian cỡ hư. Dương miên ca tự tu xoá phí sẽ hạ cung ở rộp. Dương miên ca tự tu xoá phí ô xả ly phí ảm rích lạ nâng lạ. Mên lưu môi cầu bệnh mền. Tạ chăm bạch ở vây trời xa rơ dột. Sân thị sân nhà mà phải bay tỏa la sẽ kì đục. Vô mà đặt lời tóc cho chê kia xa lăng vinh. Việc miên hay phá là toàn tại sao. Cả chia diêm lớn là đai là chia là đai là đai là chia là đai là bỏ nhạc đi phía. Là bỏ nhạc đi vô bay mà chấm luôn. Này tí ăn phô bài cho bỏ dưỡng xong tóc chào. Tha này anh là ngông phê cháy. Át tờ rôi tê. Kết phong, bị cha ra na phong, lớn hướng xây tư. Sắp toàn để ăn. Nẹ bà chăng chẳng lại, nẹ vi phía chẳng lại. Sắp để tí ăn phục rai là bỏ dương hai vô từ kết tư. Miên ảo ca. Ai ô tiên sẽ than là phía. Nơi sổ khám ai đi, ảo thuyết tư đôi cả vì cả bay lang vinh về tư mà rồi tí. Vì không miễn ăn ca xa và chia chết ấy ra kể mau chứ các bạn mà riêng trăm và tê là bao dương đi. Mà đoàn tiết ớt tỉ. Không miễn toàn tại sao.
xôn phía rồi. Xong hiến phát đoàn lại ta xôn phía rồi. À, lướt lên tay này anh. Ai bằng các bạn đời rất tha phía ba bằng rốt bằng rôm chiếc thông mây xây kia đúc. Hỏi miễn đây áp phía cung. Miễn đây cúp cường, miễn con tốp, miễn ca chắc tăng và đắp và vốt lại lắng lạc. Băng thế đi ạ. Dạng hỏi nhà con này anh trai phía đọc cho năm mà phê cho năm tiết cho băng thế đi ạ. Ôi có cái gì phúc lúc đi đó. Ờ, à, nâng thể lộ ai tơ rùi. Tơ rùi. Tại bà thả đôi hồ ngay, dương ách miên khinh sảnh nha thoảng nam môi. Đại dương trăm bách tư lất vô à mà phê bay tỏa lá sẽ khiến nó màu vết sắc. Dương mình pra thả vì ngô bê. Dương pra thả vì ác tơ rùi. Vì khá miên ca trăm bách. Né? Né, vô bài khá thả vì ngô bạn ơi. À nó kì rương. Mà giang đây vừa ta việc bàn bầm lấy châu mà không rồi thả toàn một rừng tay này thì ăn phục bài dương thả. Mình thì dễ đo ngộp ấy. Nó. Bà vì ngộp ở đây nha. À mà phải bây giờ lan tới là tại thòm rồi nhưng còn vì ngộp đấy. Chẳng là nó. Vì ai cũng chẳng là mình là lắc kì về phía chẳng. Nên ta ok là mình bánh ngộp ở ba này. Ở vì nơi tay vì ruo. Nơi krau cùng rộp đất đồng bồ. Rồi bỏ ra tại thòm rồi nhưng bạch cho bọn ni rồi tờ hai. Nôm khní ạn rồi bọt nâng cổ rúc. Tám rắc thạc thòm rồi nhưng đi. Tự vì chọc hai vì mình chết khó tê vì mình chết chọc cục tê vì mình tới ban kia rùm lì chào tê sạp toán đấy khơi này dương chết thì dì khí nha ta dương mơ cả là nấy lúc xây xử rì cả là nấy lúc xây xử rì mùi sạch xe bỏ mùi chấm nách. Tầng khiêm tầng kê an máu cả nhanh khu bà rồi dô thảo anh ấy bà bảo anh ấy lực đầm ca ưng ai miên ca bằng ca cầm lăng bà để vọt bò lạng lắc tại đó là bê cót lạng canh các bạn mê cổ cót bà dô hai bà dô phó thả tê cót anh miên cầm nức chân tê cót con trời lực chìa xe na dô kreng lô ô bò ma kể lô việc ca ớt lăng bà sân na kể lô việc ca ớt lăng. Vì ai nôm ai bà thê dương càng vật vô. Đó là miễn hai phó tầm thở tới ok. Ta là cá kia có sạch bán á. Tình bạch nhuôn lúc có sạch bán á. Lúc có sạch nôm phô tới ta là cá đó. Tha mớ ta là cá. Cha na lăng vánh mớ gà lấy nắng đuôi tùm nôn à. Đừng ai thì ai. Né. Có hay rồi. Nó ăn ăn chân á. Hay đó là. Lúc sớm còn dồn khơi tha. À vậy ta sẵn đánh vô rầm trái lột lược sẵn nào lan tơ tỏ là cá tha rướng chỉ rướng bằng qua bằng chìa. Viết bị bác bằng hà này ai à rướng khám ai sẵn đắp khám ai mình bán nó cứ bị bác hỏi. À nâng hỏi bán chỉ chết tại chú lục này. Nơi này tí trong cõi đi trong trong chìm riếp bằng bốn chân rùm chết bằng tách. Này tí ông phục bài là bảo dưỡng tay miên cá ba miên cảnh đa lần miên cảnh tùy. Trong chìm riếp bằng bốn chân rùm chết thả. Sẵn mà ở đây mà phây bây tỏ là. Vì ớt tên à tì, cứ vì cầm bông ta đầm ná ca, khá nông rọt thạc thông mà nông dương này hỏi. Mình bạch tới cơ cả cái vì chênh mà vinh tì. Nôm khá ní á, cổ rút nông bà đập bát ta rọt thạc thông mà nông, rồi bỏ dương đầm biến bạch cho bánh đi tới vì khúc còn hỏi. Mùi. Tí bì, à vây đà ơ lô kháng khá nai bà chẳng. Ta anh tài pra cực một chút bài. Trong ai bó là tế đắc cũng liếp mà lỡ. Rất tha phỉ ba căm phụ chia xong nhạc lạc băng cũng nứt đúc cháu thơ. Vì mình mến chia cũng nứt là bó khám ai. Trong chui khám ai nó tế. Né. Bà xanh chỉ nhạc trong chui khám ai. Nhạc trơ bằng phlích cháu là mà xia xong ràng xì. Nhạc trơ bằng phlích cháu cả nạc bạc xong cua chiết xây kì nục. Bằng phlích đi cháu thơ. Miên ý xa ra chân là vô bài bà chàng chia tràn. Kế bán bằng phê cho ớt tờ hai. Kế bán vô tờ lọc mà rô phê trâu. Kế mô bà ca cả nạc bạc nó vô bài. Tụi bây chìa cả nạc bạc nó bó kê thamay rư tôi ta chẳng nà. Có bàn tay vì sợp chấp bắp. Sợp rắc thạc thò mà nôn. Mên đưa mũi cầm bằng mên. Nét đài nơi bàn to phía rừng rù. Rù nơi cao chấp bắp. Kết tài chăng tiên áo xe mà ở đây mà phê bây tờ la rà lọc mà vinh.
kết tại trong ao ban cất ru lang vinh nơi ở đây nè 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 sông cua chiết là bóc luôn lạnh nặng lạnh vì con tại chia sông bắn đó chẳng rai sông bắn ác cọ ngựa lang mau chụp vô sọp ác cọ lăng to từ tiệt tới sông lăng mưa phơi đây để ti ăn phục phai cho bò dương ban prát ban chum riệp ban chum ol chun bong phôn ok cứ non kia mà xong sắp vơ để dục bài mau tôi giang đôi làm xe anh chạy yên lại nặng lại nâng khơi xếp á anh chạy yên ai anh kêu đây là tí ông tôi bài dương xoay cho xoay lại tới bà nàng xin những cái ảnh nhạc ở tư nó bà mang ngay trong khối nha khơi người ta em kia ngay nó kì rèn xin mình đang dây hổ phó à bê tư y na y bọc y na băm mấy kia nông không tự đấy lục thiên lục thiên đàng sĩ ta thưa tời ngôi tầm múc mà mắt mình dây hồi anh chị yên ai phong ở vị dù tại dương sẵn khâm tại anh chị yên đăng ai miên tại anh chị yên luôn anh đi để đăng thả phơi na để tự luôn anh ta luôn bồn con nơm pin nhỉ kì rong chăn tự phun pin nhỉ nè ngay hồi bà tha mình đang chọn chỗ tế kho mà xua ta sẽ văn phẹp bàn cắt lấy tự sau học sập bấm buồn, bẹt bấm buồn, ha bấm bay, sau bấm bay, nâng lấy telegram bảo ta sẽ văn đâu, ai chạy tôn thì bàn, ta sẽ văn đâu miên, mình khoát đi, nè, mình khoát đi, mình cho bài bao cho ai lục yên ai mua chỗ mà sập bài bán ta, mình bán nhà thế, lược lên ta, răng si mua chui mã mà, nó xong chùm riếp chấm nói trăng này chun bằng phôn chun rung chiết ở việc đại sa lan tích tư hay bằng phôn vô thầm mày đấy nó bằng phôn vô thầm mày vì thử cho ba lo này ba nhà nó nghe nó nghe sập sẽ cái đây mà bình trăng chấm điếp bằng phôn thà thằng đa ấm cứ dưỡng làm biểu niêu ai bằng phố chân rùm chết vợ chôn một to su khía mà bà dứt khía nế hãy cùng pra à vắp bà thoa liếp bò nế khía bà toàn nàng chanh tầm nào xây nà phóng mà tha khía bà la dùn à nế mình cao tê mình cao tê anh ấy kì chè dùn anh ấy kì chè chân nế anh ấy vì non ta ăn từ ai nè ăn từ ai ta khăm ai đằng ai nhé với tôi giang à nhé bằng pon snap á khi ông snap lục sơn có gì nơi miền chậm mất môi trong cày môi tiết đây là ti ăn pro pai là bao dương trong rụm lịch ở bằng pon ban dul thả tá khu các ba lục sơn nó còn cầm phong để kết ấy nơi bên là còn cầm phong tại khu sơn à ปลาปลารูปเพียบแบบไพ่ใบตะลาโยมบ่ทเวจีเมียเตกากรุ๊ปโซ่ระบกกอดตากอดเมียนเจตนาไอ้ไอ้ปัดประกาศส้มสนับเนี่ยจนรวมไปซะส้มเติมมือเติมปัวมารอยแปดสิบบุญหนึ่งเติมปัวปีรอยเจ็ดสิบคือเจโก้แบบน้องระบกไก่ปลอมเพียงสันแต่เพียบติดกองปารีหายคำส้มมาเจ๊กู้ใครใครจ้ะกู้แบบน้องระบกไก่ปลอมเพียงสันแต่เพียบติดกองปรี คือบรรจับสังเครียมภูมิศาสตร์นโยบายคือจันอเมริกันบารังจันอเมริกันบารังรัสเซียโซเวียตไปนู่อังกฤษโจปอนออสเตรเลียกันดาลมองโปโลยโฮลองมาเลเซียโนซีฟิลิปปินสสิงคโปร์บรูไนยุนเซียมลาวในเชพิกิจวัตรแปะป้อนหนึ่งการให้นโยบายขมายการปราบปรามนโยบายขมายดังใบเตียนอธิปโภคของนมานาเซียกนี่บางยุนบางขมายยุนหนึ่งอาจเมียอธิปโภคดาวเซียมดาวภูมิเมียดาวมาเลดาวสิงคโปร์ดาวประเทศใดบางจันบางขมายจันหนึ่งก็ได้ คือปุ่งเรื่องอำนาจจะบักล้วนจะอธิปโภคแต่ยวนแต่เลี้ยวแต่เซียมแต่ประเทศนี้นี่ของนมานาเซียนี่เฮานึ่งมาหาในอเมริกาบางจันมันขมายคือจันหนึ่งก็เอาอธิปโภคนโยบายของนมานาเซียนี่บ้านอย่างนี้มาอเมริกันมันขมายวิ่งอเมริกันหนึ่งทั่วจันให้หนึ่งยวนมันไอ้ปุ่งรีอธิปโภคคอมมิวนิสต์ปุ่งรีอธิปโภคนโยบายของรีอธิปโภคเศรษฐกิจแบบพวกกีบานตามเพื่อจะเล่าในคือจิกาวีดำไล แต่งสร้องรบบ้าลุกสร้อนได้อัมปีโก้บ่มน้องรบบ้าสมาระได้มาไพ่ใบตะลาจำนวนนี้คือจิกาพรจะล้อมทุนทงโอเปชเฮาเขี่ยมมันปลาปลาปิทางขโมยเลียบปัวเอามาไพ่ใบตะลาตีแต่โก้ได้รบบ้ามาไพ่ใบตะลา
mình men đầm bay một lần đám tiếp xa Campuchia rồi viên mà ham này đi rư co mà ham này đúng rư co mà na bật tê chết khang ở đây mà phải bay tờ la cô bầm non tại mà giang cốt cứ rốt săn tịp hiếp chun bà chia bồ rắc mẹ tại bà nọ mên rư mình mên ai lúc sở hồn bay trên là dê thà mà phải bay tờ la miên cô đau miên cô bầm non à kích ai phát làm bi cả đáp đây là bỏ bỏ ra tê chân là bỏ bỏ ra tê Amrích là bỏ bỏ ra tê dôn thay lạ nặng lạ chấm ta ní cứ chờ cá phong chờ lắm thungun thungô bê chả mà phay bay ta la miền côn bầm nong ở Campuchia tổ tuôn do group mất phép tiếng ọ tu tiếng bị phốp lô đôi ở vay đây sẵn mạch hôn sàn cầm bông tế thưa rồi thay này ai na lục sơn American có dương mình chào chân có dương mình chào Thay có dương mình chào Việt Nam có dương mình chào Singapore Europe Australia tiếng ọ dương ở chào tê ni tớp cái hai tha smart đây mà phải bay tổ la bong phaon chân rum chiết tiếng ọ này thì họ đôi lục sơn còn vậy mà nhau có tha Prasanna Amrit chắc bàn Campuchia nụ cư Amrit ai túc ở tập bộ là bỏ chân đừng dồn nè vì chắc nhà con vậy là lấy nâng anh đang bàn đây thảo mày rồi chắc là Amrit rồi ngay đi chắc bàn và tê Việt Nam ấy chia sầm quan là mất là bao tế Việt Nam thôi chả là tục đây này tục không ai hay chân với chân ấy lúc chân men và sang chân men để ở rưỡi môi còn lúc mình đang thang bắt chở bón nè và tế em ở đây cầm bông tài chặt vô Việt Nam thế đấy chân hai để ti ăn phục phai là bao dương con tài chân ở bon bon chân rum chia tổng ở khnì กรมปราบปรามการลีโป้แล้วได้วิเชียนนอลต่อการวินิจฉัยสมาร์ตได้มาเพย์เบย์ต่อลาเข้าตัวเตียนเข้มท่าเข้าไว้ให้บางปอนโยนทำไม่ได้ช่องท่าสมาร์ตได้มาเพย์เบย์ต่อลาได้เมียนเชียนตับปฏิให้ดักนอมโดยองกาสะไปเชียเชียนcứ mình miễn chế tà na trong rung cam và chia ôi tờ chân đánh mốc rưu mua cả miễn chế tà na trong rung cam và chia ôi àm rách ớt tê mà phải bây tờ là mình mến chia thân á xâm rạp thơ sẵn kriêm phú mùa xa này dô bài rô bò mà hàm này nà ớt tê mà phải bây tờ là miễn cô bỏng non tay bởi giang cốt cứ chăng ai bỏ chia bỏ rạc mai rú nơi bàn nóng sạch cái đây sốc săn thì phiếp đôi bạch cho bọn này ai trong chăng ai bọn bọn đặt cá vi đầm lây rồi bỏ lục sơn để bạn tăng luôn thả luôn chia bay đà mà phải bay tờ la để luôn mình thằng score mà phải bay tờ la nó là na chỉ nè xoay rô phong luôn khổ răng tại bàn cà máu chè an là xó ông lê chè an là xó bà răng chè an là xó cái này chứ bác hỏi có vô mà tăng luôn luôn ấy ta chỉ cru bằng riêng mà phải bay tà là đại xong bay tay xong đánh vô làm tay hôn sen luôn khi nặng bằng cà chia sạch tháp và nức mà phải bay tà là nó luộc xôn mình đặt bàn đăng phó năng hay là lớn đi lúc mà hiên vay đầm lầy ông bị cô bầm đòn rồi bỏ mà phải bay tờ la đấy mà phong sạp bán á thì ông sạp chẳng bất nhất khi sạp là chẳng bất chẳng khẳng xong sạp đòn tiệt nè chân luôn bây giờ xong tầng mơ tầng qua mà rồi bài thật bụng vì rồi chạy sạp cư chỉ cô bầm đòn rồi bỏ cái cô biết xong để phiết thì con bà đi hại trong xong mà chạy cô khlấy thấy cho hả mày cô bầm đòn rồi bỏ cái cô viên xong để phiết thì con bà đi cứ bình chọc sẵn kriêm phu mà xong để dô bài cứ chân Amerikan bà răng
chân American bà răng Rossi Soviet ở bên nụ ông về tới chỉnh chẳng bà về tới chỉnh chẳng hay lúc cất thắng tiền thành che tiền thành cho khiếm trong con tại trong cái pi kha tê khiếm dồn pi cô làm non năng đấy bằng chấp sang kriem phun mà sa này vô bài việc trong trời hơi sọc mai dương đi việc cao sang kriem nó đòi xa tay mà ham nay thằng ông nông ai khiến nhẹ mà tận đa âm hay hua và tê cam và chia năng việc cầm sọc luôn cầm vô lai bành hà này đấy có bệnh tài dương trời tay lực nơi khăn ông sạch than là phía cành đạt đấy cành đạt công phải yên tới sẽ lấy công phải yên tới công phải đi pi nếu thi ăn phước prai là bao dương còn men bất dương control ca tổ tua chùm nuôi ca tới chắp tay vì vô lo si chùm môi nắng mà ham bất chân đòi sai đòi sai dương khơi chân nè non pha phải giao bảo cái mẹ chân dương tới tại ao ao sa tổ dương tới tại con tro ca đặng non là bao nhiêu là tha bị bảo prasan na chia thế là tha bị ba là bao dương nè từ xem cúp Amrit hay Amrit mà phải làm bao nuôi đôi chỉ chân thứ có tràn chiêm chân dương có ao ao sa tổ à vậy là chia phải giao là bao cái mẹ dương ắt phải căn tha lục ai sẽ đây dương ắt phải căn tha lục ai cùng đi dương mình phải căn tê men thì mình men thì mất trần đi bằng phong chân rôm chiết thì tì cái rốt năng thì tì sanh hà nít cứ chiết là tì ăn phục bài bà thì cầu xong là một đại hỏi bà phản năng nhưng xong chuẩn bị lìa bằng phong thầm phản năng sân chót bà phát sân chỉ miên đường ở vai phái bà bị bộ thạc hàng đang xin nút nơi nơi ở đây nè ảm rích nó kia cũng bông tay đào cái tay cái tơ cái tay cái tơ phải chỉ miên một vùng rồi pi vùng tiết còn mà đang để đào vào một lối ở dừng cũng ta tạm đàn mơ tầm nông chỉ đôi chỉ chọc ấy mà đôi chỉ chọc bây giờ cả cầm thằng hai hay dương còn nom khi đông chạm mơ thật ta và chia bỏ ra không ai và chăng đại luôn nơi ảm rích kỳ miên sẵn mắt tập hiếp ai và mô giang tích răm rồi nè tờ thơ bà ta cầm nơi múc sập hiếp chiếc American nia thay ti mà phây bi khai tổ là ban rư mình ban xong rung trăm tè sà nà phong nè dừng nơi bên mà phây bi thay tiết bà rư còn mà phây bay thay tiết tại đó thay nông hai trăm mơ mơ thả ta cái miên sà mắt tập tiếp đôi ở vây là cái sân giá đại tỷ bà riêng trầy xu đầy